Free na. Langoy na, langoy. Doon oh, kaya mo naman doon eh. Doon oh. Kaya mo doon, dali. Ganyan oh, dali. Kaya mo yan. Rito. Yan, step by step lang, step by step. Oh, yun, yun. Oh, yan. Swimming ka na dun, swimming dun. Ganyan oh. Ganyan ka, dyan, ganyan. Okay. Sige pa. Sige. Ha? Sus, naku. Oh, napunta rin naman yung sipon mo dyan. O ano?